Twamye tuvuga yuko Burundi ari igihugu gitunze. Nkaba ndababwira nti ufise umutahe ubura umutunzi iyo ufise umutwe wo gukora. Rero tumaze kugenzura tugasanga Burundi ni igihugu gitunze, gifise ubutare, gifise isi nziza, ikirere ciza. Twaravuze tuti dutegerezwa guhingura itunga kama Imana yaturemeye. None twaratanguye turahingura isi mu bijanye n'uburimyi, mugabo dusanga n'ubundi hariho umurima weze tufise twese turabarundi. Uwo murima rero ni umurima w'itunga kama, ubutare bw'igihugu. Duca turabona ko Burundi butunze, bufise urwaruka, bufise inkomezi, rufise ubwenge, tukongera tukagira iryo tunga. None habuze iki ko abasoromyi bahari, hanyuma n'umurima ukaba uhari? Nico gituma twaciye twigira inama, tuja hamwe n'urwaruka. Dusanga turafise urwaruka rw'incabwenge, bazi ibijanye n'ubutare, bazi no kubumenya aho buri. Ubwo rwaruka rero duca tuja hamwe, tuvuga tuti uwo murima weze wodupfa kubusa kubera iki dufise inkomezi? Rero twarihaye iminsi 100 guhera mu kwezi kw'indwi, nk'itariki mu ma 27 z'ukwezi kw'indwi. Tuba tuti twihe iminsi 100, tureko mu minsi 100 ataco twoba turimbura muri uwo murima. Uno munsi rero twavuga ko dukwije amezi 2, amezi 2, iminsi 100 ntirahera, mugabo umwimbu twamaze kubona umwimbu munini cyane muri aya mezi 2, ari wo utwereka ikizovamwo muri uwo mwimbu. Rero muravye aha muriko mubona ku mabuye, ariko hariho za coltan, cassitérite, n'ubundi rwaruka ruriko ruregeranya, bimba begeranya, nabo nyene turiko turavyegeranya tuzobishora. Rero turavye umwanya twagize, urabona kugira ngo usorome ahantu banza kuhaharura, uratema, ugaharura, ukavyirira. Aha novuga yuko twe twariko turavyirira, iyi ni imponje, kuko ubu hariho ibikorwa birazosubiramo ko twamaze kuhabona, nta kurondeza tumurika. Ubu twamaze kubona ko Burundi bwose bwuzuye ubutaka. Ico nobabwira nuko hose twasanze mu ntara zose huzuye ubutare butari no mu kuzimu kwa kure, ubutare buri hagufi cyane. Mumaze iminsi mubona nja kuraba aho bariko barabwimba, n'ubu mwabonye aho nciye ngaha haruguru mw'isare ahari kwivura. Abazungu bari barimvye baratwara, mugabo nta numwe atwibibanga basize bahugaye. Nico gitangaje. Mugubu rero twatawe kubibona, amaso yacu yugurutse. Uyu rero n'umwimbo wa mbere dushoye, Uburundi nabwo buronka ico bushora hanze. Nico gituma iki ni umwizero yuko dushoye hanze natwe turaronka ya mahera tujana gusumisha ivyo tudakora i Burundi. Ivyo tutagira i Burundi ntivyari na vyinshi cane, kuko tumaze kubona ubutare hari n'ivyo twara tugurira hanze. Ubu ahubwo tuzoronka amahera yo kugura amamashini yo guca tubikorera gahi iwacu. Niko bigenda mu iterambere, dutangura dukora ivy'amaboko, yego turemera ubu bakatuzimba, mugabo ayo dukuyemwo nayo acagura ayandi mamashini yo kugwiza umwimbu, twongere mu nyuma tugire n'amamashini yo guhingura, gushikaho natwe tuzoshora ibikoresho twakoreye ngaha mu Burundi. Byose rero bigira intango. Rero ico nobwira Abarundi ni uko umuntu wese azobona ahantu hari ubutare aca twereka, kuko ntituhabikiza hose bikunda. Aho uzobona ahantu hose ari ikintu c'ubutare aca tubwira, duce rutangura kwimba. Urwaruka rurahari rujejwe kwimba. Abikorera ivyabo bafise imitahe nibaze tubereke ingene bimba n'ingene Uburundi bushobora gushobora. Ca mboneraho n'akandi kanya ko gutera akamo abantu bahora baduhenda ngo barimba ubutare, mugabo ntitwigere tubona amahera yinjira. Twarasanze ibirombwe vyinshi uko abazungu bimba, hariho n'Abarundi namba bigiye kuri abo bazungu ingene biba igihugu yawe, nivyo babigiyeko, hanyuma nabo baca bariba bagashora ntibazane. Mugubu ubu turahejeje guca inzira, twabonye aho ubutare buca mu gushoka. Nta n'umwe azosubira gushora ubutare adacishije muri iyi nzira ubu, kuko umuhora twawubonye. Tugira turondere amasoko ku isi yose, abantu bakeneye ubwoko bw'ubutare, hama Abarundi abo bavuga ngo barashomye babuze ico bakora, tubajane mu butare bimbe, dushore, baronke amahera, hanyuma n'igihugu cinjize amahera. Abo rero bahora batubwira ko bimba batimba, ari ubwo banyegeza, twagira nabo nyene tugira tuje kuraba. Twarabahaye ikiringo, nabo nyene umwe wese arafise ivyo yiyemeje. Uwo tuzosanga atimbuye, atagira icyo atwereka yimbuye mu byo yiyemeje, uwo duca tumukuramo, ko araduhenda no kuva azoba twiba yimba ajana ahandi. Abo tuzosanga nabo bimbura bakerekana umwimbu, duheze rero dukore amasezerano meza hagati ya leta n'abo bagwizatunga, kugira twumvikane ingene umwimbu tuwugabura ku mutahe wabo, bakaronkako inyungu, mugabo n'igihugu kikaronka. Rero ubu novuga nti nari nababwiye yuko umwaka ari uwa mbere ujanye n'iterambere ry'igihugu, inzira idushikana mu 2060. Uwo mwaka ni uwa mbere, ari uwa mbere. Rero iki ni ikindi kimenyetso ko dutanguye, twafashe inzira. Abarundi dukura amaboko mu mpuzu. Si ibi gusa, hariho n'ibindi: gukwega kwega ingenzi, twubake ibibanza vyiza vyiza vy'ingenzi, amahera ave hanze aze ngaha mu gihugu cacu, hanyuma twubake ivyo twari dukenye byose, dushobore kubikora natwe, duhamagare amahera mva makungu yinjire mu gihugu cacu, duheze tube rero nk'ibihugu nk'ibindi. Novuga nti twari twarasamaye, mugabo ntitwari kwanga gusamara. Abantu twari twaribagiye ko turi Abarundi, tukitwa Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa. Twari kubaka Uburundi gute? Twari kumenya gute itunga ry'Uburundi atari igihugu cacu? Kubera rero ubu twabaye Abarundi, ubu turazi yuko itunga ry'Uburundi ni ryacu. Tugira dutangure rero turikamishe umusaruro, turivyaze, riduteze imbere kandi bigende neza. Aba rero bafashe urugendo, ni vyiza kuko turi kumwe n'uwari asanzwe abimenyereye. Twebwe ubwo rwaruka rwimba ntirwari rubimenyereye, muga twaciye dukorana n'abasanzwe babimenyereye, amashyirahamwe amwe amwe. Ubu rero yatweretse inzira, kandi nicerekana umutima wo gukunda igihugu. Iyo abo uwundi yaca agira inzigo ngo ko mugira mu bishore ntabiriyeko, ngo mpunde ndabireka. Muga turi kumwe, icizere rero nuko ntibizogwa mu nzira, biciye mu nzira itomoye izwi, kandi ni ukuvuga amahera azovamwo yose azoza mu gihugu kandi bayamenye inzira. Rero ubu irabaye umuharuro. Ikaba rero dushimiye uyu mugwizatunga Jean Baptiste, asanzwe afise société ariyo yatanguye kwerekana yuko ubutare bushobora gushoka budaciye mu binywabi. Tugashimira na rwaruka rwavuye hasi. Abatarava hasi ndabatumira, emwe ntagire usubira kuvuga. Twe turaba umwimbu, nibimbe barahembwa. Ubu agafeza abatayo karonka. Hariho abantu numvise bavuga ngo ngurumva ngo ayo mahera ngo azoribwa ngo n'akagwi. Ubu honyine abatagoye kwimba, ubu agafeza barafise ku mufuko kuko barabihemberwa. Ni ukuvuga yuko ntihagire umuntu asubira kurera amaboko, umuntu arashobora kubaho. Urumva ndashimira rero n'ubwo rwaruka rwamaze gukura amaboko mu mpuzu, ntera intege n'urundi ruze. Hanyuma rero n'aba bagira babijane nabo tubasabire umugisha ku Mana kugira ngo umubindi ushike. Tubasabire imigisha, Imana izirongore uru rugendo kugira ngo iyi ntambwe ya mbere izibe intambwe kuko izo ikoko izokwereka Abarundi yuko ejo ari heza cyane. Uno munsi kare ibyashoka nta nuwamenya ko twashoye. Uno munsi rero Abarundi baramenya ko dutanguye intambwe ya mbere, gushora ubutare ikibonane, atabusuma, atagucisha mu binywabi, kugira ngo amahera avuye muri bwo aze mu Burundi, n'Abarundi babone ko ayo mahera abaramiye. Ni ukuvuga ubu rero ibyo binywabi turahejeje kubifuta. Ubu rero ngira nje ntanga ubwahuro, dutangure gushora, hanyuma bizoguma bigenderega. Nababwiye hariho n'ibindi mwabonye, n'ibindi bariko n'abandi baguma bimba. Ubu ni ukuguma bashora. Hariho ubundi butare tutarashora, coltan na cassitérite nabibabwiye. Hari n'ayandi mabuye za gate ntituratangura gushora. Ni byinshi. Ubu rero ni nk'ubwahuro, ubu bica bibandanya dushora.